Salvete, o vos qui lingue ecclesiasticae, sive lingue ecclesiae studetis. Bene, lectionem septimam, praesertim homiliam Sancti Augustini, legam vobis et commentariolum faciam, vel profero vobis. Homilia Sancti Augustini Episcopi, et venit ex primo libro de Sermone Domini in Monte, sub initium, id est prope, sub initium, vere in initio, si queritur, si interrogatur, quid significat, si queritur, quid significat, mons, quid est mons, colis est, bene intellegitur significare, mons significat, bene intellegitur significare, maiora precepta justitiae, non minora, sed maiora, maius, maiora precepta justitiae, quia minora erant quae precepta Judeis data sunt. Unus tamen Deus per sanctos prophetas et famulos suos, sive servos suos, secundum ordinatissimam distributionem temporum, non distributio temporum, sive temporis, interum vocatur ex verbo Greco oikonomia, bene, secundum distributionem temporum et ordinatissimam, dedit minora precepta populo, quem populum ad huc timore alligari oportebat. Necesse erat alligari illum populum. Et per filium suum maiora, dedit, populo quem caritate iam liberari, iam, tempus est, appropinquat tempus altem, caritate iam liberari convenerat, nonne? Conveniens erat. Cum autem minora minoribus, maiora maioribus dantur, quando dantur, ab eo dantur, qui, ab eo, quis est? Ab eo dantur, qui solus novit congruentem suis temporibus, generi humano, convenit, vel congruit generi humano, congruentem suis temporibus generi humano exhibere medicinam, ergo novit solus Deus, dare, vel exhibere, prebere medicinam, quae medicina congruit, vel congruebat suis temporibus, propriis temporibus, generi humano. Deinde in lectione octava progrediemur, nec mirum est, non est mirandum, non debetis miraria, quod dantur precepta maiora propter regnum celorum, et minora data sunt propter regnum terrenum. Ab eodem uno Deo, qui fecit celum et terram, in initio, non in principio, de hac ergo justitia, quae maior est, per prophetam dicitur, justitia tua sicut montes Dei, et hoc bene significat quod ab uno magistro, solo docendis tantis rebus idoneo, id est idoneus fuit hic magister et unicus, docendis tantis rebus, idoneus, dativo casui congruit, nonne? Docendis tantis rebus, docetur in monte. Docetur in monte. Sedens autem docet, quod pertinet ad dignitatem magisterii. Nonne? Magister sedet, ut doceat. Nonne? Quando docet, magister sedet in cathedra. Nonne? Et accedunt ad eum discipuli eius, ut audiendis illius verbis, des Iesu Christi verbis, illius, hi essent, ut essent hi, etiam corpore viciniores, propinquiores, qui preceptis ad implendis etiam animo propinquabant, nonne? Vel spiritu, vel desiderio. Et apperiens ossuum docebat eos dicens, ist circumlocutio, sive perifrasis, qua scribitur, et apperiens ossuum furtasis ipsa mora commendabat, aliquanto longiorem futurum esse sermonem. Apperiens ossuum, quale causa non dicit et dixit, vel, et pergebat docere, apperiens ossuum, aperit ossuum, vel, docebat. Est circumlocutio, nonne? Et sicut dicit Augustinus, ipsa mora huius circumlocutionis fortassis,
commendat aliquanto longiorem futurum forre sermonem. Nisi forte non vacet, quod nunc eum dictum est apperuisse os suum, quod ipse in lege veteri apperire soleret ora prophetarum. Aha! Nunc fortasse mysterium inest, nonne? Quia apperit os suum, id est os divinum? Qui, nonne? Ipse in lege veteri, in vetere testamento, in antiquo testamento, solebat, iste solebat apperire os prophetarum, nonne? Os prophete Ione, vel Isaie, vel Jeremie, vel Ezechielis, apperuit. Nunc os suum apperuit. Tandem, infine, lectione nona, quid ergo dicit? Beati pauperes spiritu, quoniam ipsorum est regnum celorum. Quorum est regnum celorum? Ipsorum, id est pauperum. Legimus scriptum de appetitione rerum temporalium. Appetit, res temporales, non? Legimus scriptum de appetitione rerum temporalium. Omnia vanitas et presumptio spiritus. Presumptio autem spiritus audaciam et superbiam significat. Vulgo, nonne, vulgariter etiam apud vulgarem populum, nonne, inter populum, in populo, vulgo etiam magnos spiritus superbi habere dicuntur. Superbi dicuntur, nonne, dicimus, superbi habent magnos spiritus. Et recte, vulgo recte dicit, et recte, quando quidem, nonne, videlicet, quando quidem spiritus etiam ventus vocatur. Unde scriptum est, ignis grando nix spiritus, glacies, spiritus procellarum, nonne? Quis vero nesciat superbos inflatos dici? Id est, superbi dicuntur inflati, nonne? Inflati, id est, habent flactum, sed quid dicunt revera, quid pronunciant? Tamquam vento distentos, nonne? Unde est etiam illud dictum apostoli, scientia inflat, caritas vero edificat. Qua propter, quare causa? Qua propter, propter hoc, recte hic intelleguntur paupere spiritu, humiles, et timentes Deum. Id est non habentes inflantem spiritum, sed spiritum sanctum, nonne? Paupere spiritu mundano, spiritu inflante, nonne? Sed sunt fortasse pleni spiritu divino, nonne? Quia humiles sunt et timent Deum, qui deinde dat spiritum suum eis, nonne? Bene.